Уӕлибӕхтӕ тӕккӕ рбадавдзысты. Рауайут. Бахатыр кӕнут, иунӕгӕй цӕрын, иунӕгӕй цӕрын мӕ зонгӕ уӕд рауайут. Травай, травай, мидӕм. Цӕуын, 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 цӕуын. Дӕуӕй хъӕлдзӕгдӕр телеуынад куы ничи. Кӕддӕр раджы, 15 ӕмӕ 20 азы размӕ, кӕм балхӕдтон зӕронд хӕдзар, ӕмӕ дзы нӕ бинойнагимӕ скодтам мӕнӕ ацы ног хӕдзар. Мӕ бинойнаг нал и, фӕлӕ ӕз нырма абон дӕр цӕрын. Ницӕмӕй тыхсын, ничи мӕ хъыгдары, хорз сыхӕгтӕ мын ис. Ӕз хӕдзар кодтон, уыди ахӕм заман, цӕмӕй 5 мины кирпичтӕ исай, уый тыххӕй зампредсовет Таболамӕ цӕуын хъуыди. 5 мины цӕмӕй райсай, уый тыххӕй. Ам та хъуыды кӕнут, где-то 70 тысяч кирпичей ӕмӕ раст зӕгъын хъӕуы, уыцы заман, дам, тынг аслам уыди. Никуы уыди аслам. 34 мин кирпичи хуыйы аргъ уыдысты. 34? О, ныр та дыууӕ буханкӕ аргъ у иу кирпич. Зынтӕй кодтат хӕдзар, нӕ? Ӕви афтӕ? Сабыргай тагъд никуыдӕм кодтам. 10 азы йын фӕкодтам. 10 азы. О, сабыргай, сабыргай цӕргӕ горӕт кодтон. Кусгӕ Ӕмӕ цӕмӕ сфӕнд кодтай ӕнӕмӕнг Дзуарыхъӕуы скӕнын хӕдзар? Ӕз райгуырдтӕн Суададжы. Мӕ райгуырӕн хъӕумӕ уырдӕм ныццыдтӕн фыццаг ӕмӕ зӕгъын, искӕй кӕд исчи хӕдзарой кӕнод ӕй балхӕнон. Ӕмӕ мӕ хӕрӕфырт ам цӕры. Мӕ афтӕ зӕгъ, сом дам ма уӕлӕ чидӕр йӕ хӕдзарой кӕны, ӕмӕ мӕн та хӕдзар нӕ хъуыди, фӕлӕ мӕ хъуыди зӕхх. Ӕмӕ дзы зӕхх уӕртӕ куы аксат, уӕд 160 метры фалӕмӕ у, 45 та йӕ уӕрх у. Ӕмӕ йӕ сразу йӕ бон балхӕдтон. Бирӕ фӕкуыстон горӕты, фыццаг куыстон ВАЗ-ы техобслуживание главный инженерӕй, фӕстӕ Севастин нефтепродукт ахӕм уыди, ӕртӕккӕ та Роснефть-Артаг. Мӕ главный инженерӕй куыстон. Фондз нефтебазӕйы нӕ Рыстоны уыдис, мӕ уыдонӕн генеральный директоры фӕстӕ второе лицо. Там та хӕдзар уый тыххӕй скодтон, балхӕдтон ӕмӕ зонын, адӕймаг куы зӕронд кӕна, уӕд ын хъуамӕ уа бынат. Дӕ цот цыфӕнды хорз кой, цыфӕнды хорз, уӕддӕр зӕронд лӕгӕн хъуамӕ уа бынат, мӕ сӕ уый дӕр ма хъыгдара, уыдон дӕр ӕй ма хъыгдарой. Мӕ хистӕр фырт, мӕ хистӕр внук, адон мӕнӕ мӕ дыууӕ лӕппуимӕ чызг, мӕнӕ та сӕ бабушкӕ ӕмӕ сывӕллӕтты мад хӕрзконд сылгоймаг уыди, ахуыргӕнӕгӕй фӕкуыста бирӕ, иунӕг техникум уӕлӕ торговый дом бирӕ фӕкуыста. Мӕнӕ айдӕр ой у. Адон иууылдӕр мӕ кӕстӕртӕ, мӕ кӕстӕрты кӕстӕртӕ. Ис мын дыууӕ хорз лӕппуйы, иу стоматолог у, иннӕ мӕнӕ электроникӕйы хабӕрттӕ чи сты, видеокамерӕтӕ, уыдон ӕвӕры. Мӕ чызг та кусы йӕхицӕй ӕвӕццӕгӕн уӕздандӕр сылгоймагӕй уӕвгӕ нӕй ӕмӕ Ционы фонды уым кусы. Ну и разы дӕ дӕ кӕстӕртӕй куыд кӕсын афтӕ. Цытӕ дзурыс? Алкӕмӕн дӕр, алкӕмӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы, мӕ зын уыд ӕнцон цӕрӕн. Цӕмӕй хорз кӕстӕртӕ. Кӕстӕры бынтон мӕнӕ куы рбацӕуой ӕмӕ мӕнӕ лӕппутӕ куы бадой мемӕ, иу дӕр дзы не сбаддзӕн, фынгыл уырдыг лӕудзӕн. Ӕрхъуыды кӕ, Мӕскуыйы йӕхимӕ чи уыди, поликлиникӕ чи уыди, дӕндӕгты дохтыр, ам йӕ фыды цур уырдыг лӕууы, кӕд ыл цӕуы 13 ӕмӕ 22 азы уже сывӕллон нал. Лӕппутӕ хъуамӕ хъомыл кӕна фыд, амона. Фыдӕй хъуамӕ цот тынгдӕр тӕрсой уынгӕй, кӕннод сӕ уынг сӕхимӕ кӕны. Ма цот чи сты, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, баныхас кодтой ӕмӕ иу бон иу цыди, иннӕ бон иннӕ цыди сӕ кӕстӕртимӕ. Ӕмӕ алы бон дӕр мӕм бӕрӕг кодтой, алы бон дӕр. Ныр та у афтӕ, къуыримӕ ӕртӕ хатты се ппӕт дӕр кусгӕ кӕнынц алчидӕр ӕмӕ стӕй мӕхӕдӕг хорз сусӕг кӕнынмӕ райсомӕй куы райхъал вӕййын, уӕд сӕм сдзурын ӕмӕ сын фӕзӕгъын, уӕ фыд нӕма амарди, нырма гас у. Ме афтӕ цӕрын сабыргай. Никӕй хъыгдарын, ничи мӕ хъыгдары. Мӕхимӕ зилын мӕ бон у. 19 ӕмӕ ӕртиссӕдз азы. Иу афӕдз ма хъуыди 80. Юбилеймӕ. Ӕмгӕрттӕ уыдысты, ӕз 42-й та 43-й уыдысты. Ӕз хъуыддаг кодтон, уӕддӕр афтӕ загътон. Мӕнӕ мӕ зӕрдӕ киномӕ цӕуын куы хъӕуа, уӕд хъуамӕ уымӕн дӕр. Ӕмӕ уыцы хъуыддаг дӕр уӕд иумӕ бакодтон, афтӕ хъуамӕ нӕ алы хъуыддаг дӕр иумӕйаг уа, зӕгъгӕ. Куы нӕ базонгӕ кодтой, уӕд 20 боны куы рацыди, уӕд чындзӕхсӕв скодтам. Мӕ ма йӕ мад афтӕ дӕр загъта, базар стут, цы хабар у, зӕгъгӕ. Мӕ йын афтӕ зӕгъын, куыд уӕ фӕнды, афтӕ. Цӕмӕй сывӕллон цалынмӕ райгуырди, уӕдмӕ дӕр регистрировать дӕр нӕ уыдыстӕм. Афтӕ фыццаг адӕймаг адӕймагыл афтӕ ууӕнди. Къух-иу куы радта, уӕд хъуамӕ уа йӕ къух раттынмӕ хицау. Брытъиаты мыггаджы мидӕг йӕ риу фондзынмӕ ссӕдз азы размӕ уеддӕмӕ никуы ничи ахицӕн и. Уӕдӕ нӕ чындзытӕ куы чӕрӕн сты, куы чӕрӕн сты, нӕ лӕгтӕ та иууылдӕр сты мӕстыгӕр, мӕстыгӕр. Нӕ афтӕмӕй цӕрынц. Мӕ дзы ис алкӕмӕ дӕр ӕртӕ, цыппар, фондз сывӕллоны алы хӕдзары дӕр. Цӕмӕй мемӕ загъд ма кӕна, уый тыххӕй ӕз куысттӕ кодта-иу хаттӕй-хатт. Ма тызмӕг уыдтӕ, цӕмӕ загъд кодта, о? Лӕг хъуамӕ лӕг уа, бинойнаг та бинойнаг уа. Уӕд кӕстӕртӕ никуы фесӕфдзысты сӕ бынат. Лӕгтӕ ӕмӕ чызджытӕ ссыдысты. Ӕз зонын, ёй цыфӕнды хуыскъуа сылгоймагӕн ныртӕ сылгоймаджы куыст куы уа, уӕд ӕм ма внал. Цалынмӕ дын йӕхӕдӕг зӕгъа, ӕххуыс мын кӕ, зӕгъы, уӕддӕр ме ма внал. Нӕлгоймаджы куыстмӕ дӕр хъуамӕ сылгоймаг ма внала. Стӕй фыццаг кӕм уыди электроэнерги, уыцы стиральный машинӕты йеддӕр тӕккӕ сты, ӕмӕ тӕккӕ алцыдӕр ӕнцон у. Ерыс сӕ руаджы иунӕгӕй цӕрынмӕ бон у. Уымӕн ӕмӕ техникӕ ис, алцыдӕр ис, электроэнерги ис, газ ис, ӕмӕ ницӕй мӕт, ӕрмӕстдӕр тӕлфгӕ кӕ, ӕмӕ дӕхи ӕгуыдзӕгдзинад ма уадз. Мӕ мын фыццаг тынг зын уыди, фӕлӕ ахуыр дӕр иуыл кодтон, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ алцӕмӕ дӕр арӕхсы адӕймаг. Абулик, иди сюда. Иди сюда. Вот мой родненький. Мой родненький, родненький. Чего ты, замерз? А? Ты пупусик, ты пупулик. Ӕрцӕхӕрадон уӕртӕ цӕйдӕрхъӕн у, почти гектар у йӕ. Ӕмӕ мӕхӕдӕг зыбыт иунӕгӕй нӕ кусын, сабыргай, алцӕмӕн дӕр рӕстӕг ис. Мӕ мӕхи хъуыдыты дӕр нӕ ацӕуын. Уӕд уыд цӕхӕрадонмӕ ацӕуын мӕ мӕхи дакалынмӕ та ӕрбацӕуын мӕхицӕнӕй. Уый та у Макайсӕй ныссагъта ӕнгуз бӕлас 36 лет. Фыццаг ам цӕхӕрадон ницы дзы уыди. Мӕ мӕхи сагъд алы аз дӕр иу рӕнхъ ныссагътон. Ӕмӕ цалынмӕ базӕронд дӕн, уӕдмӕ мӕнӕ кӕс, мӕнӕ хъӕн цӕхӕрадон нӕ рауад. Июны астӕуӕй фӕткъуытӕ райдайдзысты, ӕмӕ та цалынмӕ иннӕ июнь ӕрцӕуа, уӕдмӕ мӕхимӕ дыргътӕ ис мӕнӕ. Алцыдӕр мӕм и, алцыдӕр. Мӕ дын ай это нормальный малина у, мӕнӕ уый та кустовой мӕнӕ ам, уым та кустовой тӕс, уыдон та мӕнӕ мӕнӕ хай дӕргъӕнтӕ сты, ай. Кӕрдотӕ чи сты, уыдон фесӕфтысты, бирӕ мӕм уыди кӕрдо, зымӕгон кӕрдо мӕм бирӕ уыд. Мӕ ахӕм хӕрзад уыдысты. Мӕ сӕ ӕлхӕнгӕ дӕр тынг кодтой фыццаг. Ну, ӕз никуы ницауӕй кодтон, раст зӕгъын хъӕуы, фӕлӕ. Афтӕ цӕрӕм сабыргай. 76 соток. Мӕ ныртӕккӕ дӕхӕдӕг кусыс, нӕ? Се кусын хъӕуы. Сабыргай. Ды фылдӕр зӕххы куыст уарзыс ӕви фосимӕ архайын? Мӕнмӕ гӕсгӕ адӕм иу дӕр иннӕ дӕр нӕ адӕм адӕмимӕ ӕнцондӕр. Рауайут ма ардӕм! Ей, рауайут ма уӕ къам сисӕм! Сымах хуызӕн фӕсивӕд ма кӕм фендзынӕ? Ӕз зонын хёй хӕдзардарӕг у сылгоймаг. Мӕнӕ ме мбал куы рбацӕуа ӕмӕ йын йӕ бинойнаг искуы зылын цас куы ракӕна, уыцы хӕдзармӕ ничиуал ӕрбацӕудзӕн. Мӕ уымӕй цӕуы. Кӕннод та ӕрбакӕны йе мбӕлтты, холодильниччытӕ ницы, мӕ дӕ бинойнагӕн фӕзӕгъы рахӕсс, мӕ хъуамӕ фыццаг нӕлгоймаг йӕхицӕй ӕфсӕрмы кӕна. Йе мбӕлттӕ дӕр дзы хъуамӕ ӕфсӕрмы кӕной, мӕ кӕрӕдзийӕн ӕгъдау дӕттын сӕ бон уа. Уӕд ӕнцон цӕрӕн у. Ӕнӕхылгӕ кӕнтӕ нӕй, фӕлӕ алцӕмӕн дӕр сӕрызонд чи у, уый хъуамӕ хистӕр уа. Ма хъуыды кӕна ӕмӕ та йӕ бынаты ӕрбада. Фыдыусӕг ын фӕзӕгъынц, ӕз зӕгъгӕ дӕр никкодтон, фӕлӕ уый мӕ схъомыл кодта. Уый загъта, мӕхицӕн дам цот куы фӕзына, уӕд мӕн нал уыдзыстут. Мӕхимӕ дам ӕрдӕ 20 азы куы цыди, уӕд. Цал азы дыл цыди уӕд? 8 азы. Мӕстӕй дӕ фыд ног Уӕдӕ, уӕдӕ ӕрыгон нӕ уыди. Ӕрыгон уыди ӕмӕ уӕдӕ бадгӕ кодтаид. Мӕ фыд хъуыддаг куы бакодта, ӕз 2 азы цардтӕн мӕ фыдыфсымӕрмӕ нӕ куымдтон. Нӕ дӕ фӕндыди? Стӕй дӕ йӕхӕдӕг ӕрбафӕлмӕн кодта уыцы сылгоймаг? Нӕ. Мӕ фыдыфсымӕр мын загъта, кӕнӕ ацу, кӕнӕ мах хицӕн кӕнын хъӕуы. Мӕ фыдыфсымӕр мӕ хъомыл кодта ӕмӕ уымӕ цардтӕн сахуыр уыдтӕн ӕмӕ Мӕ дӕ нал фӕндыд хӕдзармӕ, нӕ? Уыдон та мын чи уыдысты? Мӕ хо мӕ мӕ фыды фсымӕры чызг дӕр, уыдон ам горӕт цардысты, стӕй хъӕуы цардтӕн. Уыдон ам скъолайы ахуыр кодтой, стӕй хъӕуы скъолайы ахуыр кодтой. Суададжы райгуырдтӕн ӕмӕ хъомыл кодтон. Суададжы уыцы заман зын цӕрӕн уыди. Суг сӕттын хъӕуы, хъӕдмӕ цӕуын хъӕуы, хос кӕрдын хъӕуы. Мӕ лӕппу, лӕппу кӕд кӕцыфӕнды гыццыл куы уай, уӕддӕр хъомгӕс ацу. Мӕ ахӕм заман уыди, мӕ мӕнӕ Затмянина вӕййы, ӕмӕ ӕрталынги мӕ фос тардтон. Ӕмӕ мын ахӕм над фӕкодтой, ахӕм над. Цафон, дам, сӕ стардтай. Цалынмӕ сӕ тардтон, уӕд мӕн хур ракасти фӕстӕмӕ. Ахӕм заман дӕр уыди. Мӕнӕн ис хо, хистӕр хо, стӕй уырыссаг ӕфсымӕр. Мӕ фыд кӕмдӕр кӕмдӕр ӕвӕццӕгӕн гуляй кодта мӕм лӕппумӕ кӕрӕдзи ссардтам. Ӕрдӕр алы бон дӕр кӕрӕдзимӕ телефонӕй дзурӕм. Дӕхӕдӕг ӕй ссардтай? Ӕз дӕр ӕй агуырдтон, уый дӕр мӕ агуырдта. Ӕмӕ точно ӕз дӕр мӕ фыды хуызӕн дӕн, уый дӕр мӕ фыды хуызӕн у. Ӕмӕ дзы дзӕгъӕл проверкӕтӕ дӕр нал хъуыди кӕнын. Ам никуы вӕййы? Куыннӕ вӕййынц йӕ бинонтимӕ, йӕ бинонтӕ, йӕ фырт, даже йӕ сиахс куыннӕ вӕййынц. Лымӕнӕй цӕры. Алы аз дӕр ссӕуындзӕни Киров, Кировский областы цӕрынц. Ӕрыгон куы уыдтӕн, уӕд спортимӕ ӕмхӕццӕ уыдтӕн. Дардмӕ гӕпп кӕнынмӕ рекорд республики 15 ӕмӕ 20 аз фӕлӕуыд. 7.39 рекорд республики был. Десятиборье та, десятиборье легкой атлетикӕ, уый та 10 виды алыхуызӕттӕ. Ӕстӕм кълас куы уыдтӕн, уӕд уже сборную республики входил. Гӕпп кӕнгӕйӕ. Фылдӕр хатт. Конечно, спортӕй заниматься кодтон. Кӕм нӕ уыдтӕн ӕз, ӕз Уӕрӕсейы ахӕм горӕттӕ нӕй, ахӕм нӕй, кӕм нӕ федтон ӕмӕ фыццаг хатт ӕстӕм къласы уыдтӕн ӕмӕ нӕ куы фӕцӕйкодтой мӕ Ростовы дон куы федтон, дон. Мӕнӕ зӕгъын диссаг цӕййас у. Никуы ницы федтон ӕмӕ йой куы федтон, уӕд загътон, мӕнӕ диссаг, мӕнӕ. Уӕд зӕгъын денджызтӕ цӕййас у. Йе рхъуыды кӕнут, афтӕ ӕнӕфенд уыдыстӕм, фӕлӕ ӕгъдауджын. Ауэ городмӕ куы слыгъдыстӕм 53 азы, уӕд иди сюда ӕмӕ уырыссагау иу ныхас дӕр нӕ зыдтон, ӕвзӕр ныхӕстӕ ма зыдтон. Фӕлӕ ӕндӕр низ зыдтон. Мах скъолайы куы ахуыр кодтам, уӕд иу ахуыргӕнӕг фӕнадта уый иу, фӕлӕ хӕдзармӕ куы рбацӕуай, уӕд дӕ къӕхтыл дӕр дӕ ацауындзысты, уӕд куы нӕ хъусай, уӕд. Ӕмӕ кӕрӕдзи нӕ уарзтой фылдӕр, кӕрӕдзи ӕфсӕрмы фыл тынгдӕр нӕ кодтой. Ныр та йӕ сывӕллон куыд ӕмбӕлы, афтӕ йӕхи нӕ дары, мӕ ахуыргӕнӕджы аххос фӕвӕййы. Уый раст нӕу. Ӕз мӕнӕн ныр дӕр ма мӕнӕ скъоладзаутӕ куы рацӕйцӕуынц, уӕд ӕрбацӕуынц мӕ сын фӕткъуытӕ мӕм бирӕ вӕййы мӕ сын мӕ бон у, уымӕй сын стӕй цы уӕд цӕмӕйдӕр та сахуыр кӕн. Ерын куы бӕрсы 75 умножь на 75. Моем ӕнцондӕр ницы 7 8 56, 5625, в конце 25 всегда мы иннӕтӕ бафтау 35 на 35, трижды 4, 12 1225. Ӕндӕр фыццаг цӕй ахуыргӕнджытӕ уыдысты? Свет нӕй, электричество нӕй, газ нӕй. Фӕдӕген уыди, уый дӕр кӕмӕ уыди, кӕмӕ нӕ уыди. Фӕлӕ ахуыргӕнджытӕн ахӕм кад уыди, ахӕм кад. Мӕ-иу фыццаг ссад хъӕуы никуы уыди дукани, фӕлӕ-иу дыууӕ голладжы куы рбаластой, уӕд-иу цалынмӕ ахуыргӕнджытӕ райстой сӕ хай, цы сын ӕмбӕлы, уый никӕмӕн уӕй кодтой. Даже сельсоветы мӕ колхоз сӕрдар дӕр нымады нӕ уыди. Ахӕм цард уыди. Ӕрмӕ гыццыл уиди. Тӕккӕ адӕм кӕрӕдзи тынг сайынц. Ӕрыгӕттӕ ахуыр кӕнынц, чи кӕй асайа, уый лӕгдӕр у. Уӕд та афтӕ нӕ уыди. Уӕд ӕфсӕрмдзинад ӕгъдау чи у, уый уыди йӕ бынат. Уымӕн ӕмӕ хистӕртӕн хъусгӕ кодтой, хистӕртӕ тӕрсгӕ кодтой. Дӕ кӕстӕры куыд уарзай, уый дӕр дӕ афтӕ уарздзӕн. Ӕндӕр ер ме мгар ам зынджы кӕронмӕ куы ацӕуӕд, мӕнӕ ма дзы ме мгар уыле иу лӕг лӕги, ӕндӕр ме мгар ам ничиуал и. Мӕ та мӕ адон буц дарынц. Мӕ сын ӕз дӕр арфӕтӕ фӕкӕн, кӕм мӕ бон, уым сын цыдӕр ӕгъдӕуттӕ бацамон, кӕд мӕ бафӕрсынц, уӕд. Ӕз зонын, ёй лӕппу куы фӕхъомыл кӕны, мӕ хорз ӕмгӕрттӕ куы вӕййы, иу чи ахуыр вӕййы афтӕ, ӕмӕ ӕмгарджынӕн алкӕддӕр ӕнцон цӕрӕн у. Гӕды ныхас нӕ зӕгъын, уӕди фыццаг тынг зын цӕрӕн, тынг зын цӕрӕн. Фӕлӕ абоны царды уыцы гъдау куы уаид, уӕд уаид диссаг. Уымӕн ӕхцайы кад чи у, ӕхцайы кад уый гыццыл фӕкъаддӕр кӕнын хъӕуы. Адӕймаг адӕймагимӕ куы мбӕла, ӕрмӕст фӕнды миллиардер куы уай, уӕддӕр исты фыдбылыз дыл куы рцӕуа, кӕй хъӕуыс, дӕ бинонты мӕ дӕ сыхӕгты мӕ дӕ къабӕзтӕн дӕр кӕй хъӕуыс. Адон та уын фӕндаггаг. А, уый махӕн? О, а мӕнӕ адон дӕр ныппар. Бузныг, бузныг. Цыма мын дӕттыс, фӕлӕ. Пакеттӕм нӕй? Айчтӕлӕм нӕхи пакеттӕм нӕй. Зары хъӕу ахӕм кадджын хъӕу сайгӕ нӕ кӕнынц. Сӕ бинонтимӕ хъӕуа нӕ хъӕуа хицӕн нӕ кӕнынц. Уӕдӕ сӕ сӕрымагъз чи сты, уыдон та ӕппӕты фыццаг сӕ разӕй цӕуынц. Тагъд нӕ кӕнынц, куы рамӕсты куы вӕййы, уӕддӕр йӕ масты фӕдыл ацӕуыны бӕсты фыццаг сӕрӕй ахъуыды кӕны ӕмӕ та фӕзӕгъы, ау, Дзуарыхъӕуы куыд дӕн, цӕмӕн хъуамӕ фӕрӕдийон? Ныр та ныссабыр вӕййы. Науи лымӕнӕй цӕрут, нӕ афтӕ? Мӕнӕ сӕм нӕ уыныс? О, ӕдзухдӕр афтӕ вӕййы. Исчи уӕм арвыста? Бафӕрсы. Ирыстоны мидӕг уӕд. Исчи сӕм арвыста, бафӕрсут мӕ. Бӕлвырд хуыздӕр уаид алцыдӕр цард. Уӕртӕ уый цӕры доны фале. Мӕнӕй цӕры уӕлӕ доны сӕр хъӕдрӕбыны. Уӕртӕ уый чи у, уый та дзуары лӕг у. Дзуары йӕхи иугъӕлӕн хӕстӕг дзуар чи у, уымӕн йӕ паддзах у. Ага, уӕдӕ. Уымӕн ӕмӕ сыгъдӕгзӕрдӕ у ӕмӕ уымӕн афтӕ у. Адон фӕсивӕд сты, мӕнӕ райсом бон адон аразгӕ у. Ӕмӕ Ой, афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, бахатыр кӕ, хъӕуты, дам, афтӕ лымӕнӕй нал цӕрынц. Уый чи зӕгъы, уый ӕнӕзонд у. Уый иунӕгӕй цӕрын кӕй фӕнды, стӕй йӕ бинойнаг бахатыр кӕн, раст ныхас нӕу, фӕлӕ мӕнӕ амӕй уӕлдӕр куы сбады, уӕд афтӕ фӕдзуры. Адӕмуарзон хӕлардзинад чъынды ма у, чъынды ма у.